ég var einhverjum nýslu og það var stelpað og hún í nýslu og endur okkur í nýslu. Ekki máli, bara, á mínum tíma, ekki eins og ég sé á tíma. Ég byrjað þér? Ég byrjað þér? Geturðu byrjað aftur byrjun? Takk hérna fyrir. Nei, ég get ekki meir, nei. Sama geðsíkist, trá ekki að kjafta þig, nei, ég verð að ná að lifa, Agnar Ögn, aður en ég degi, hei. Reynda komin í hausnöður, ég vill bara rófrið og læði sjensinn nenni að hitta þig enn einu svona á bílastæði, betnandi peninga þegar ég hef ekkert að gefa nema sæði og svart blæði, ég megi ekki að hlustaðið einhver talandi ringi. Með tárum í röddinni, í öskrið, í uppglemtum augunum, sköttið á taugunum, liggjandi til spýttgaurum á mánudagsmornum, útmáluð í hornum, ljúmund á sjálfum sér og honum, aðalega sjálfum sér, guðuslug og setningi með börnum. Vá, Jón Magnús, oi, það er ógæslega sagt. Það sem þú gerir mikilvægt ófrjóa, smitandi mig að klamma mig en að tilfóndandi ást þín farið með réttum að óróa og þeirri sindi mótróa og reyndi að finna minna rödd ómótaða, skelltur á mig sæli, trítmyndið að skapofsa. Endaði með því að einn daginn var í köttur ítil sem að lokum blörraði byrni með því haturs orðræð og blíðu hóta þú gerir mig ljóta ég hristi gátt eftir á tilbúinu kjafta þið frú Sumba elskar þær að sóða var ekki alltaf límið okkar grettum móða ég meni hvernig komum fram með hvort hann að bæði fegurð og ljótleika svörst rós og jólunum þú og skellunum bæði titrand af losta gangur ekki kistu nógu dörtu milli kossa djúsi djús milli battar og brjósta myndi nefspar í bústa og reykingar hósta þú tóttaðir mig, ég botnaði þig og endum alltaf gjössamlega geggsósa æfá, gaur, ís megar þó ég sem er aldi hátíja, plus hvatvísi, mínus leiði og verðin í því er ekki nágjald að þræði að vera æða að fá einu sinni verið fríða og svo þú komið laupat þegar að þráðum að það er æðra þeir lifandi sindandi deyndi, byrta án beyndi af ef lifandi ekki aðmennum aldrei lifa lifandi af, gerandi, græjandi, monsi, hönd, hlæjandi, svíðandi, stólunda, beinir, nefinu, mænun og taug og tútari endalausri, ógistari, mannskjamandi, mother fuckings, ögunni fólk að gera þetta, ekki að vera slik vera. Þóra ekki að gera þetta, megi ekki að vera slíf og ég minn ekkert þessi fyrir fram hugsað ekkert okkar skap, van, trast, fyrir þetta argatast sérstöðulega lausna mínað fyrir gefur sömulegis yfirfarstunar valdróttunar mínan bara spurning með reyði reyð, fyrst ég neðan að stinnan gáttum við ekki einu svona stundum eitthvað stríða þess að líða okkur leið svo mikið saman gáttum við ekki einu svona stundum eitthvað stríða þess að líða með þér með leið og tíminn, já tíminn leið með og á mót okkur. Við mótum okkur eftir hvers höfði, öll okkur huglega þrá ekki að löngorðin líkamlegur vöðvi, öll okkur byrjun að blessuna bölv og gulu böli, tikk, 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 hvítu duftu og gullnu öli, mér er drukku sama. Þó að sé ekki hlýja og gleð og ljósi og öllu höfbyggjum þínu hús að þetta dag gatt ekki til dammit, þó að sé kallt í kallarunum og ófriskum að hálofti. Þau er ég sem ennþá sjálfhverfur skapalum með rassfennan að fúlulofti. Þú, kristindi ímyndaður bónur undir flúarljósi. Ég, edru og sjóa línur af skítuðu skemmtistaðaklosti lof og losti, lof og losti tjöru hósti